¿cuál podríamos decir que son las causas reales que han provocado esta pandemia, esta crisis que estamos experimentando? La secuencia de eventos que dio lugar al COVID-19 la tenemos bastante aclarada hoy en día, aunque nos faltan seguramente algunas piezas. Posiblemente todo se originó en el murciélago en algún momento de mediados del año pasado, del 2019. De ahí pasó a algunas especies hospedadoras intermedias, posiblemente el pangolín estuvo implicado en fases muy tempranas, y a partir de ahí solo nos queda reconstruir lo que pudo ocurrir, y básicamente fue que la manipulación de esos pangolines, el contacto directo con la población humana de más de una especie y más de una población de pangolín, pues dio lugar a varios saltos de ese patógeno a la población humana. Desde esos primeros contagios que debieron ocurrir allá por agosto, probablemente agosto-septiembre, pues ocurrieron diversos contagios rápidos debidos a la globalización, al contacto, al viaje rápido de algunas personas del sudeste asiático a Europa o América, sin ser conscientes de que la enfermedad estaba empezando a tomar lugar y que era tan infecciosa, y convirtiendo nuevos lugares y nuevas personas en nuevos focos de posterior contagio, como hemos visto ya en diciembre, enero. El número de infecciones ya aumentó significativamente, sobre todo en la propia China. Fernando, ¿se pueden prevenir estas pandemias? Las pandemias tienen un componente predecible y un componente aleatorio. Las Naciones Unidas, la Organización Mundial de la Salud, llevaban años avisando del creciente riesgo, la creciente probabilidad de que una gran pandemia ocurriera. Se estaban juntando muchos ingredientes para que la pandemia saltara. Lo que es impredecible en una pandemia, es decir, por supuesto, el cuándo, y también es muy difícil acotar el sitio y el patógeno. Pero, sin embargo, había ya algunos mapas. Por ejemplo, en el 2017 se hizo un mapa del mundo con zonas con riesgos de pandemias, y el sudeste asiático era lo que se denomina un hotspot, un punto caliente de probabilidad, de alto riesgo de pandemias. Fuera el coronavirus, que al final fuera otra variante de la gripe aviar, fuera otro virus o incluso otro patógeno no vírico, pero el sureste asiático contenía una serie de ingredientes que aumentaban mucho las probabilidades de que de allí partiera. Lo que estamos es con nuestra actitud de cara a la naturaleza, con nuestra no protección de los ecosistemas naturales, con el entorpecer las relaciones naturales entre las especies, el degradar los ecosistemas, simplificarlos, y luego con algunos cambios de hábitos, de que nos ponen en contacto directo con especies portadoras de nuevos patógenos, estamos aumentando las probabilidades y aumentando el tipo de patógenos que pueden entrar en riesgo para la población humana. Y esto es difícil porque tiene un componente de azar que es difícil de pronosticar. Pero de alguna manera se sabía que iba a venir una pandemia, del mismo modo que sabemos que si no cambiamos las cosas va a venir otra pandemia muy pronto, más pronto de lo que pensamos. ¿Qué papel tiene la naturaleza para prevenir las pandemias o la existencia de estos virus? La naturaleza juega muchos papeles. Hemos en ocasiones pensado casi en demonizar a la naturaleza. Al mismo murciélago se le ha demonizado y en algunos sitios se le ha cazado intentando erradicar. Como se ha dicho muchas veces, muerto el perro se acabó la rabia, y no hay nada más lejos de la realidad. Tú puedes matar todos los perros, seguirá habiendo rabia y se sumarán a otros patógenos. No podemos matar a las especies hospedadoras, al revés. Debemos ayudar a la naturaleza a que, manteniendo unos niveles de diversidad altos, haya numerosas especies hospedadoras que puedan, por distintos mecanismos que se conocen como mecanismos de amortiguación, de dilución, controlar que las cantidades del patógeno se mantengan en niveles bajos, moderados. Es decir, la naturaleza no baja el riesgo a cero. Una naturaleza bien conservada, rica en especies, rica en interacciones. Y no pensemos solo en ecosistemas tropicales, Tenemos que pensar en ecosistemas de zonas templadas. Tenemos enfermedades de Lyme en la costa este de Estados Unidos, tenemos la enfermedad del virus del Nilo, tenemos enfermedades que nos afectan directamente en latitudes muy próximas, muy parecidas a las que vivimos muchos de nosotros. Y se aplica el mismo principio. La diversidad biológica
es una de las formas más demostradas por las cuales la naturaleza mantiene las cargas víricas globales bajas. No reduce a cero, por tanto, el riesgo de la zoonosis, pero lo reduce mucho, lo mantiene en niveles que, digamos, pueden ser mucho más tolerables. ¿Qué quiere decir? Que en los últimos 30 o 40 años el 70% de las enfermedades emergentes son zoonosis precisamente debido a la degradación que inducimos en los sistemas naturales, a la fragmentación de los bosques, a la degradación en general de los ecosistemas, a la pérdida de especies. Todo esto hace que la naturaleza no funcione bien. Y al no funcionar bien, una de las funciones, entre las muchas que se pierden, es una función que poca gente había reparado, que es la función precisamente de amortiguación de las zoonosis, de reducir los riesgos de zoonosis y, por tanto, reducir a la larga el riesgo de pandemias. ¿Qué es lo que hace que las instituciones públicas, políticas, hagan caso omiso de estos informes que hablaba usted del año 2017 o de estas recomendaciones que hace, que parece que dice que incluso la naturaleza puede llegar a ser la mejor vacuna para estos virus? Creo que debemos entender la coyuntura en la que se encuentran los políticos que hemos votado. No los hemos votado por ser valientes, ni por ser atrevidos, ni tampoco por tener una visión global. Están teniendo muchas dificultades por alcanzar unos niveles mínimos de gobernanza muy local y estamos ante problemas globales. Problemas globales requieren ponerse de acuerdo a una escala para la que sencillamente nuestros políticos no fueron diseñados, no fueron elegidos y no podemos esperar milagros. Quizá lo logremos. Para ayudar a que ocurra, la sociedad tiene que, en primer lugar, apoyarles, entender que es complicado y comprender que tenemos que mirarnos más allá del ombligo. Creo que todos y cada uno de nosotros tenemos, y ahora lo hemos visto con el confinamiento y la pandemia, una tendencia muy natural, muy justificable, pero muy poco operativa de mirarnos el ombligo, de gestionarnos a nosotros mismos, nuestras propias condiciones, nuestras circunstancias. Como mucho miro el municipio en el que estoy o la comunidad autónoma y a duras penas, ¿no? Pero estamos hablando, igual se aplicaría al cambio climático y a tantos otros problemas ambientales. Estamos hablando de problemas globales que requieren una gobernanza global y esa gobernanza global requiere que todos hagamos un esfuerzo de comprender que tenemos que mirar por encima de nuestras diferencias y buscar los puntos en común, porque si no, no habrá forma de tomar decisiones que realmente estén a la escala del problema que hay. Es un problema delicado y que requiere además poner patas arriba el sistema socioeconómico, ni más ni menos. Entonces, este esfuerzo social y económico no lo pueden hacer solo los políticos, no lo van a hacer solo los políticos, tampoco lo puede hacer solo la sociedad, porque sería proponer poco menos que una revolución, y tampoco estamos hablando de eso. Probablemente tengamos que entrar en un periodo gradual, progresivo, en el que seamos capaces de ir escalonando, integrando las distintas miradas para que en unos años estemos en mejor situación en nuestro comportamiento ambiental, que haga que los riesgos que estamos generando sin querer sean mucho menores y más llevaderos. Así que yo creo que a los políticos, por ejemplo, tenemos que recordarles lo bien que lo han hecho escuchando a la ciencia, pero que no dejen de escucharla. La ciencia muchas veces dirá que no lo sabe, porque es normal. Hay muchas cosas ante un problema complejo que la ciencia dirá no lo sé. Tenemos que educarnos a todos, a los políticos, a los que escuchan el telediario, a que periódicamente digamos y escuchemos y hablemos diciendo no lo sé, pero no está todo perdido. De hecho, cuando conocemos los límites de nuestra ignorancia es cuando podemos empezar a tejer una red internacional para ir sorteando en el menor tiempo posible, como está ocurriendo con la vacuna real, a encontrar la solución. Pero tenemos que entender que no podemos pretender milagros, no podemos pretender recuperar la economía de hoy para mañana como si no hubiera pasado nada, porque entonces estaremos otra vez en la misma situación que nos condujo a esta pandemia y que nos traerá nuevas pandemias y que traerá todas las interacciones con, por ejemplo, el cambio climático. ¿Qué pasos hay que seguir? ¿Qué cambios te gustaría ver a ti como científico? A mí el primero más inmediato es que se siga escuchando a la ciencia como se ha hecho durante estos meses de confinamiento, en el que la ciencia se ha equivocado mucho y la ciencia se va a equivocar mucho. La ciencia es totalmente imperfecta. Yo no soy un defensor de la ciencia como el salvador de todos los males, porque no es así.
pero hoy por hoy es la única herramienta que tenemos que va resolviendo problemas, poco a poco. Y me ha gustado, me ha hecho ilusión como científico ver cómo a tiempo real escuchábamos a un gobierno, no solo el nuestro, sino otros gobiernos. También es verdad que hemos escuchado a otros gobiernos que no han escuchado a la ciencia y así les está yendo, por desgracia, y han tenido que desdecirse que lo que era una gripecilla luego resultó ser no tan gripecilla, o que con lejía no se termina de curar esto. Pues me ha gustado ver que la política puede hablar directamente con la ciencia y tomar decisiones apoyadas por la ciencia. Pero volveremos al día a día y lo estamos viendo, la crispación política, los programas electorales, el parecer que se está muy seguro de todo, el arrastrar a la opinión pública con ideas muy simplificadas de todo, es una tentación a la que caen enseguida los políticos porque es el juego en el que se han entrenado y también es el que nosotros mismos les escuchamos hacer. Aunque no nos gusta que se peleen, en el fondo nos parecería un poco raro que se llevaran todos demasiado bien. Así que estamos en un momento de transición en el que lo primero que me gustaría es que se siguiera escuchando a la ciencia. La ciencia permitiría hacer una mejor política, una política más sosegada y más basada en el conocimiento y no tanto basada en las emociones, aunque no quiero quitar la importancia de las emociones para el necesario cambio social, pero... Estamos en un momento en que hay prisas para volver a la normalidad, ya se habla de una nueva normalidad. ¿Qué conciencia tenemos que tomar para no volver atrás y cometer los mismos errores y seguir con la conciencia que parece que se ha tomado a nivel de consumo, a nivel de responsabilidad medioambiental? Pues la primera constatación tendría que ser que los recursos no son infinitos. Hemos tratado a la naturaleza como si la naturaleza no tuviera final y eso es una actitud muy infantil, es muy de espaldas a la cruda realidad. No hemos aplicado los más básicos principios, digamos, de termodinámica, de las leyes físicas. No hemos dejado que los sistemas se renueven, se regeneren. Hablamos de energías renovables y el mismo petróleo es una energía renovable si le das millones de años para producirse. Quiere decir que no tenemos dimensión de que las cosas no pueden seguir explotándose como si no hubiera un final. Esto requiere, por tanto, una revisión profunda del modelo económico. Un modelo económico que precisamente se apoya, lo queramos o no, en una producción sin freno, una producción efectivamente como si no hubiera límites de ningún tipo. Y la naturaleza nos recuerda de vez en cuando que hay esos límites. Cuando rebasamos algunos de esos límites, entonces ocurren problemas para los cuales ni siquiera la mejor de nuestras tecnologías está preparada para hacerle frente. Hemos creído un poco que nuestra tecnología siempre nos iba a mantener a salvo de todos esos problemas que íbamos generando y es verdad que lo ha hecho y lo está haciendo, pero de vez en cuando tenemos una pandemia de estas dimensiones o tenemos un evento climático extremo de las dimensiones que hemos visto con la tormenta Gloria y demás, y entonces nos recuerda que nuestra tecnología no es capaz en ese momento para hacer frente a esos problemas tan grandes y por tanto la mejor estrategia es evitarlos. Y para evitar el riesgo o disminuir mucho el riesgo tenemos que aliarnos con la naturaleza, que es la forma más integrada, más a largo plazo de reducir el riesgo y el potencial efecto, ¿no? Fernando, ya antes de acabar la entrevista, ¿hay algo que te gustaría añadir para concluir o damos por concluir? Bueno, una última cosa que me están además por aquí pidiendo que por favor abrevie, así que realmente lo que me gustaría es que aprovechemos este tiempo para recordar, que hagamos alguna estrategia para recordar lo que ha pasado, que no llevados por la natural prisa por borrar y empezar una nueva etapa, nos olvidemos de lo que ha pasado. Es verdad que es muy doloroso, es verdad que es muy traumático, es verdad que todos deseamos volver a una normalidad que no sabemos ahora qué será, pero no olvidemos lo que ha pasado, porque eso nos pone a la medida de los problemas que generamos. Y eso es el origen posiblemente de una nueva sociedad. No olvidar el tamaño del problema.